Atalafa ilo tātua tunu nei foi whai ungo le vaiaso, alo maia o Tala mai Samoa le tautua se whonga le lau moa. Waiali suinga tele o le vainga le tau le whai ungo tausanga, e pe o na wha mawina e le ofisa le vai tau. O teimi o tua nai whai ungo lava le tausanga ngai le amatanga o isi tausanga fau, wa masani ai le mamalo lea tunu o vai tau i o a wha mati munga. Pei tai swinga wa iai nei wha maunga le vai tau, o le vai tau neo lo longa lo loto ma tā whenga te tele, e pei fwoi ona mai ta wina i le tausanga wa tua nai. O le wha manato le malo e tau ala mai le ofiso wha lave lave te tupu wha fua sei ma wha lave lave matuia. E na ia wha ta ua le o la tā pena pena le atunu atoa. E me se lava i a inga lo nonofo la talata i vai tafe, no whanga maua le lalo, ma la talata foi le sami. O le temi nei, wa amata ngai o inga le komite o tau whonga le malo, mo le toe wha le leio a la vai inisio a fio anga, o loo a fia ngofie lo longa ma tā whenga, e pei o leo ne, moa fau, le lata, sina monga ma le pea. O leo ne, o lo iele polo ke te se lau miliona tala na wha atupe mai e whale tupe tele lo langi. Lea ele ia watu o na pasi ma a ngai le wala lau papa i le lata wha solo atua i maangiangi. O le teimi le nei leo ne, o lo ngā lulua e se tasi o kompani mamasini, e tanu wha maa walunga leisi pito le ala vai, e na ia sao fia a inga le i o atu i ele fausie i nau pā. O le nau ta inga o le kampeneta, i da ia le leile fausie i no ala vai le taulanga, e na ia wha i titi ele tosa o na lolo vai ai vai tau wha penei, ai maise o le o ngā tutonga le mule o le taulanga o Samoa atoa. Na sau no le fiongo le tamaitai pā le mia fia me Naomi ma tā awha. O le vai tau le ne fia ngai ei tātou ma timunga. E te tau lava on tātou mauti noa o loo ki lia tātou wala vai. Ma whaingo fia e o na tawhe vai i teimi o timunga ma longa. O le tau i Samoa le vai aso le nei. Wa amata na whai mapalasi timunga. E le tala whātai o pia. O le amatanga leo longa e pe o na walo ia le ofisa le vai tau. Whātasi ai mati munga o le toe tai na whaalua o le ia o le palolo le masina le nei. O le vaiason te nei na whātou te iai se awa onga a le ofiso whainu mera whaamawina e toe sile ia lātou ngā luenga masani o whaamaumaunga le tamau a inga i te tono le atanu. E le whai unga o le awa onga na whaamanu e ina i le to o lua se fulu suyo mtanga luenga mai whaalapu tonga tu ma o te le malo ma mawai o mau lātou tu si pasi. E ono vai aso sa whātou tei ei lea o onga. Sa wa alua ai le official whainu mera whaamawina o le malo au fantasi ma le University of Oxford. O le fuanga fau lea ua whaatala noa ina tu tono lea o onga. E whaisina ese ma le fuatanga lea sa masani ei o na whaasolo ai le ngā ruenga le official whainu mera whaamawina ia lātou ngā ruenga masani. Sau nolta mai tai ofisa sili o le pulengo foi numero whaamawina le tō whaali i mua ma lai whono ta alonga. E le tele o atunu e pei fo i o Samoa. E fuolun ta mau ainga i lungo tupe maua ma tupe whaalu ainga taitasi. Mai o ina, e tele nei lo ai ainga 5 vai te tono se atunu. Ai me se lava li tu langi le nei o le Pasifika. E so e ngasa whatau tei el tausanga e lua afes funmalevalu. I le tūlanga lo iai, le tūlanga mativa i ainga o Samoa. Na whaamawina i le 2.2% o ainga ia, e 5 vai. O le fuanga lea sa fua i lungo tupe maua, peitai, o le fuanga faule nei, o lea ua fua le tūlanga o le 5 vai ia o onga, soi fua malo loina, maisi lava vaenga. Wa leo toi fua ina i lungo tupe maua ma tupe whaalu, e pe ona whaatūlanga e mua le matanga wenga. Le fua o le tamau ainga, o le atana, o le whainumera na, o le whainumera mua na sa whaionsu whatasia. Mai le suenga le sa whatino ino tamau ainga o tupe alu, ia ma tupe maua. Ma o le 2.2% lea, ia sa maua mai le tu whatasinga mua. O le o whaamaumaunga ia. Ia sa maua mai ele whapia e tu sa mali 2% o le whaitaua o whai. E le o mawhai o na ausia
le tūranga o le tamau ainga e mawhai ai o nanga whatia ia le tūranga masani o le soifuanga manuia ma o lea la whaamaumaunga o lo o iai i sona tūranga mua pe preliminary o lea ele i aloa ia ona a lea ma se whainumera fo i lea o Samoa ia ai o lea o lo o whaongai le taimine e whaatalisali ai ia e taime e a fo e avea i ma whaamaumaunga aloa ia a Samoa. Na sauno whalito whali mua o ia suenga o mai pēna whātau teia le ofiso whainumera whaamawina e tāwa tele mole malo a waho i nai sila fia ai e le malo vaenga tonu e te tau ona ave i ele wha mua o ati nae o fisoa swani ma tumpe wha aluina i ati nae le vaenga vai e na ia launga te sia le atunu atoa e manuia tutusa. O le amatango le vaiaso le nei le aso 8 Novema na matala ino atango whainga malanga mai Samoa nga i New Zealand mai le puipuia po le vaai o le tangata mai le whaano foesea. O ai inga ia na te tala e se malienga na whaia le vāwa tunu e lua New Zealand ma Samoa e mō tangata o le tātou o tunu whapea fwoi toke lau e anga waa e malanga i New Zealand. Mai te taunu sta ia tu ngai tolu atu ina mai i ia no tanga o te tala e tūlanga whaapito nei mo ia malanga. O vaenga mua ia mautinoa ua mai e umo na whaia tui pui lua o le wha mai o le COVID-19 fluiva i to tonu le sefulu whaaso pe silia tu foi a o lei malanga se i vanga na ai si tangata nu o New Zealand vahia. Lona lua i au mau i to tonu sa mopo to e lau mo le sefulu mal whaaso pe silia tu ai lei malanga i New Zealand. O ai e inga muli o le tu unga watatala ia whaatu muli pepo le tau tinonga mai New Zealand o le nau mai rā e whaafai fia i feso o ta inga le malo New Zealand pe amana o mia a wale pui ngā lou tangata mai le wha mai o le COVID-19 fuluiva. O le tausanga lua fes fuluiva sa pāsia e le whainga malo te luai le tu whaatasia lo le matawhai o le pāsia le o ta vale whai o leisene mo ave ta vale whaapea fo i le wha malo sia le tula fono mo le saunga le muilungo ala te tele e le wha malu e tasi e le matanga luenga o leo. O le ngā luenga sa avea matiu te tau ave le pūlengo whela ua inga e lau ele talo na whaatuwina mai le tausanga lua afe ma le valu. Na fōla sia le pandemia le fionga fie mena o mi mata afa le avaiasun te nei e whaapea sa whaatalonoina le kāpeneta le toe whetu na inga o mata whaioi matiu te tau ave matanga luenga o leo le whane pui ma le ona toe fuata ina whaantasiai ma le pūlengo whela ua inga le lau ele e lona tūlanga le pūle ina ma le whaonga ino awala te tele. O ia mata whaioi e au fie ma le pāsi ino ta vale e patino le vale le vaengo le LTA e pei ona sasa wai i le atausanga i luafe ma le valu whaantasiai ma le laisene mo ave ta vale a e ta oto pele wha amalo si o le tūla fono o le saunga le mu e lunga wal te tele e le matanga luenga leo. O le fetu na inga na tai mua le minista o ia matanga luenga i le nau ta inga atoa ia patino tonu ngā luenga whai a lato tiu te tūpito ma le wha moe au tū na whaatu ina ai. O le swinga tele whaatua a mata wha maluina i le tausanga wha le tupe fōlua fe lua se fulma le lua fe lua se fulma le tolu. Peitai o le wha ngā so longo vaenga taitasi mo le wha mautu wina o le fesuia inga o le anga lue whaatasi e le vaenga le LTA o leo whaapea fwoi malmatanga luenga o tupe. Ma le tala whaiu o le aso li tulai se fulma le lua leo le atapu ni alo i ai le avanoa e toe whaauie i tua se swafo se suita wā wa mai a whaaulu e te moe mo le whainga pālota la Haiti. Whailo mai el komisino whainga pālota whai malo matu mua Matthew le Mesio e o mai le asoana nafi e le iai se sui o toe wha maamulu mai e toe ave i tua sona swafa mai le sa i lia o sui e tua fitu po whai pule mai tu malo e fitu i wa avanoa lato na foil pāle mene e whai unga whamasinonga. Peitai e le whailua inga le autu stala ma le teitai o le tua ngai le vaiaso le nei na whaalia e le whionga tu le epa lupe soli aisa e le malia le ngoi.
O teu ngā le tula whono whai ngā pālota e au fiai ma le whai o le montanga whaale e kālesia, ua sao mai ei maso lātou sui e tō tasi o le ata mo e le whai ngā pālota lai titi. Pei ta ina sau notu le epa, ua whaala lātou fo i anisio sui o le vanga whaupu whai le whātua tua i le tua sa mo ua tasi, lo lātou ave e sea leo lo lātou sui lea, ona e le o iaisa na montanga whaale no ua whaia. O tala ia mai Samoa mo le whaai ungo le nei vai aso, manu te leina tiu te mga luenga o whenga iei mo le tātou te noo. Whaasoi fwaya.